Cuando el bruxismo se nos transforma en un problema frecuente, necesitamos atacarlo en dos frentes. Con una buena placa de relajación que te recetará tu odontólogo y relajando los músculos del rostro. Te recomiendo todas las noches realizar el siguiente masaje sobre los músculos maceteros o músculos de la masticación. Ponemos un poquito de crema humectante en esta zona. Colocamos estos 4 dedos justo en el huequito que queda en la inserción del músculo con el hueso y con estos 2 dedos firmemente masajeamos hacia abajo 5 veces. Del otro lado, elimina la tensión de tu mandíbula y obtendrás un excelente descanso.